Cari amici, buongiorno. Oggi vorrei proporvi un'altra mia poesia, sempre tratta dal mio libro Focu. Dicono che non sia di facile comprensione, non lo so. Io quando le scrivo le poesie non penso a niente, scrivo e basta. Spero vi piaccia e se poi vi trasmetterà, se vi trasmetterà qualcosa, magari lo scriverete nei commenti. Fu. Fu purvirazzu e addivintavi fangu. Poi addivintavi petra, poi muntagna. Fu erva e fu acquazzina chi ristagna. Poi fu timpesta d'acqua, poi di sangu. Fu lampu, tronu e ventu chi si lagna. Fu diavulu e campavi sempri a sgangu. Fu santu, sì, però di bassu rangu. Fu nchiostru scrittu nta la carta magna. Fu morti e poi fu vita, e addivintavi carni e fu dibulizza, forza, vantu, curaggiu, gioia ed ogni sintimentu. Fu, fu tuttu chiddu chi m'immaginavi. Ora, ora sugnu omu e lu me granni scantu è nun sapiri dopu ch'addiventu.